Iqumrhu lamagqirha Nelson Mandela Bay imbumba yamanyange lithi abemi bangaphandle abazenza amagqirha kweli balirhuxele ludakeni igama labo bengamagqirha esintu. Usihlalo weli qumrhu uMfuneko Tshangisa Zondani uthi abantu bangaphandle ubizo lwabo bengamagqirha esintu balwenza undlela lula wokuzenzela imali. Ndinomntu apha owake wafika umuntu ongutata afika apha ezokuthi mandisabele nantsi into wabe ekhona apha kuthi kule rank ilapha eDaku Road ndikufuphi kakhulu kuyo. Wafika esithi tata ndityelwe 80,000. Ndibuza phi? Nanku umuntu oyinyangi ovela kumazwe angaphandle esithe uzawundenzela i-80,000 inyanga yesithathu le oko ndihamba kuye ngoku uyandishawuta endaweni into yoba andinika ayenzekanga le suitcase wayendishiyele yona kwam. Ndihambile ke njengoba ndiyimemba yombutho ndiyimemba yeforum ndaphatha isazisi sam ndizokuqonda ngoba kaloku ndizawuthetha inyanga nenyanga into yoba ihamba njani le nto, ithini le nto, ungowaphi wena? Ngoba kaloku sinemibutho eyaba kanti urhulumente wathi masibe mnye, sitawugqiba uba mnye ke ngoku sibe khona isikhokhelo. Ndifuna ukusabela into enjalo. Wasibaleka ke wasishiya apho, washiya ezi mpepha zakhe zemoto. Utshangisa uthi ababemi bangaphandle batsiba ilitye likaphungela yaye bagxobha isintu. Apha abantu abamnyama kukho apha sikwindawo apha ecomplex yokuthengisa amayeza esintu ngobugqi bethu esizingca ngabo nobuntu bethu. Kodwa ke ngoku uyakufumaniseka into yoba akakho waseSouth Africa oyokuthengisa iyeza eNigeria njalo njalo kula mazwe onke angaphandle. Kodwa aba bantu balapha bathengisa iyeza, bathengisa intsimbi, yonke loo nto leyo. Imibhaco yethu enemagama eyenziwayo, abantu abathungayo bethu abayazi into yoba le ncebetha kufanele ima ngolu hlobo ithungwa ngabantu basemzini, yaye ngapha koko akayazi noba ime njani na. Unobhala weli qumrhu uNomboniso Nomjila nowaziwa njengoGogo uNkanyezi uthi aba bantu benza izinto ezingahambelaniyo nesintu ezifana nokukhupha isisu. Urhulumente kudala ezama, ndicinga uba uyazama. Kwakugcwele eGavenberg ekhuphe uphulo oluthi makuhambe kuyoxotyulwa eza posta zibekwe ngaba bantu phaya zoyikisayo. Sikhulisa abantwana, kukho iiposta ezoyikisayo ezenzisa i-abortion. Ugogo uNkanyezi ubongoza urhulumente ukuba angasongi izandla isintu seli singahlonitshwa. Ndiyacela kurhulumente wethu, ndiyacela athathe inyathelo ngakumbi kubantu basemzini abathi zizinyanga. Makaphume urhulumente athathe uphulo abagxothe, engabagxothanga makuphume uphulo kuvalwe kwezaa ndawo. Nathi zinyanga zemveli masiphakameni sincedise urhulumente ngoba La magqirha athi ukurhwaphilizwa kwabantu ngabemi bangaphandle abazenza amagqirha kwenza abantu abakholelwa kwindlela yesintu yokunyanga babe madolwa nzima ukuthemba amagqirha. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguzanele Bhokhwana eGqeberha.